Haut. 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 Telja. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hæð. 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 Kúla. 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 Strax. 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 Súr. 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 Mikið. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Pósthús. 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 Hátt. Hátt. Telja. Telja. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hæð. Hæð. Kúla. Kúla. Strax. Strax. Súr. Súr. Mikið. Mikið. Við hliðin á. Við hliðin á. Pósthús. Pósthús. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Þakka. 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 Baðherbergi. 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 Háskóli. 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 Háskóli.
Fortíð. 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 Vitlaus. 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 Leyfa. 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 Búast. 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 Hönnuður. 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 Heppin. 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 Koma inn. Koma inn. Þakka. Þakka. Baðherbergi. Baðherbergi. Háskóli. Háskóli. Fortíð. Fortíð. Vitlaus. Vitlaus. Leyfa. Leyfa. Búast. Búast. Hönnuður. Hönnuður. Heppin. Heppin. Sópa. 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 Jafnvel. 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 Nefna. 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 Frí. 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 F. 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 N. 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 Höndla. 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 Eyða. Eyða. Eyða.
Eyða. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Þjóna. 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 Sópa. Sópa. Jafnvel. Jafnvel. Nefna. Nefna. Frí. Frí. F. F. N. N. Höndla. Höndla. Eyða. Eyða. Æfa sig. Æfa sig. Þjóna. Þjóna. Þungur. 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 Hækkaði. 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 Friður. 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 Eyja. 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 Röð. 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 Keppninni. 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 Undra. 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 Met. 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 Slis. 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 Reyður. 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 Þungur. Þungur. Hækkaði. Hækkaði. Friður. Friður.
Eia. Eia. Röð. Röð. Keppninni. Keppninni. Undra. Undra. Met. Met. Slys. Slys. Reiður. Reiður. Skák. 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 Vandræði. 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 Hættulegt. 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 Sigurvegari. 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 Neita. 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 Fagna. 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 Útskrifast. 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 Kenna. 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 Endurheimta. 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 Ýmsar. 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 Skák. Skák. Vandræði. Vandræði. Hættulegt. Hættulegt. Sigurvegari. Sigurvegari. Neita. Neita. Fagna. Fagna. Útskrifast. Útskrifast. Kenna. Kenna. Endurheimta. Endurheimta. Ýmsar. Ýmsar. Örlítið.
Örlítið. Örlítið. Örlítið. Verkfræðingur. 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 Verður. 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 Himinn. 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 Neta. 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 Hillu. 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 Krakki. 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 Lengra. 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 Fyrirgefningu. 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 Stærð. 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 Örlítið. Örlítið. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verður. Verður. Himinn. Himinn. Neta. Neta. Hillu. Hillu. Krakki. Krakki. Lengra. Lengra. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Stærð. Stærð. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Skína. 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 Venja. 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 Ungur. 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 Ungur.
Frægur. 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 Japanska. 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 Pita. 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 Tungu. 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 Vaksa. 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 Tjau. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Skína. Skína. Venja. Venja. Ungur. Ungur. Frægur. Frægur. Japanska. Japanska. Pita. Pita. Tungu. Tungu. Vaksa. Vaksa. Tjá. Tjá. Sársauki. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Notæft. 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 Greiði. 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 Gönguferðir. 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 Sólríka. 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 Vista. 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 Deila. Deila. Deila.
Deila. Sjúkrabíll. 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 Fyrst. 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 Sársauki. Sársauki. Á meðan. Á meðan. Nothæft. Nothæft. Greiði. Greiði. Gönguferðir. Gönguferðir. Sólríka. Sólríka. Vista. Vista. Deila. Deila. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Fyrst. Fyrst. Svæði. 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 Síðan. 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 Peninga. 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 Heyra. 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 Mæta. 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 Bílskúr. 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 Vísindi. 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 Gott. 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 Fær. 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 Eiga. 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 Svæði. Svæði. Síðan. Síðan. Peninga. Peninga.
Heyra. Heyra. Mæta. Mæta. Bílskúr. Bílskúr. Vísindi. Vísindi. Gott. Gott. Fær. Fær. Eiga. Eiga. Heimskur. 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 Neitt. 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 Hækka. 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 Súkkulaði. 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 Áhorfendur. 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 Fjara. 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 Hefðbundin. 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 Takmörk. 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 Klóra. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heimskur. Heimskur. Neitt. Neitt. Hækka. Hækka. Súkkulaði. Súkkulaði. Áhorfendur. Áhorfendur. Fjara. Fjara. Hefðbundin. Hefðbundin. Takmörk. Takmörk. Klóra. Klóra. Taka þátt. Taka þátt. Nó.
No. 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 Snirtilegur. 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 Sætur. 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 Lífið. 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 Grínisti. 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 Tjörn. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Segull. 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 Sulta. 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 Umönnun. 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 No. No. Snirtilegur. Snirtilegur. Sætur. Sætur. Lífið. Lífið. Grínisti. Grínisti. Tjörn. Tjörn. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Segull. Segull. Sulta. Sulta. Umönnun. Umönnun. Þreyttur. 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 Dagsetning. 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 Viss. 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 Láta. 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 Láta.
Teikna. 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 Passa. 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 Trust. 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 Nútíma. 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 Olja. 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 Hosti. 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 Þreyttur. Þreyttur. Dagsetning. Dagsetning. Viss. Viss. Láta. Láta. Teikna. Teikna. Passa. Passa. Trust. Trust. Nútíma. Nútíma. Olja. Olja. Hósti. Hósti. Líka. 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 Inni. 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 Klárt. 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 Móta. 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 Safna. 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 Vinkjarnlegur. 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 Halda. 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 Ita. Ita. Ita.
Ita. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sína. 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 Líka. Líka. Inni. Inni. Klárt. Klárt. Móta. Móta. Safna. Safna. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Halda. Halda. Íta. Íta. Hvers vegna? Hvers vegna? Sína. Sína. Hvað? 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 Hellir. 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 Sleppa. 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 Lesa. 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 Starf. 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 Ungfrú. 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 Höfuðverkur. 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 Þeirra. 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 Heiðarlegur. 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 Hvað? Hvað? Hellir. Hellir. Sleppa. Sleppa.
Lesa. Lesa. Starf. Starf. Ungfrú. Ungfrú. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þeirra. Þeirra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kröku. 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 Þyrla. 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 Hringur. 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 Miðja. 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 Læsa. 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 Bílinn. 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 Hræðinlegt. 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 Fyrirtæki. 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 Manneskja. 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 Segja. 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 Kröku. Kröku. Þyrla. Þyrla. Hringur. Hringur. Miðja. Miðja. Læsa. Læsa. Bílinn. Bílinn. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Manneskja. Manneskja. Segja. Segja. Annar.
Annar. Annar. Annar. Rúm. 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 Stutt. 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 Vinsamlegast. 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 Leigubíl. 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 Foreldrar. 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 Blása. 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 Knúsa. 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 Bath. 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 Propa. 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 Annar. Annar. Rúm. Rúm. Stutt. Stutt. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Leigubíl. Leigubíl. Foreldrar. Foreldrar. Blása. Blása. Knúsa. Knúsa. Bath. Bath. Hrópa. Hrópa. Ekkert. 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 Fjórðungur. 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 Fá. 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 Teiknimynd. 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 Teiknimynd.
Skilja. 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 Nagli. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Fljótt. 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 Fljótlega. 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 Nokkrir. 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 Ekkert. Ekkert. Fjórðungur. Fjórðungur. Fá. Fá. Teiknimynd. Teiknimynd. Skilja. Skilja. Nagli. Nagli. Í uppnámi. Í uppnámi. Fljótt. Fljótt. Fljótlega. Fljótlega. Nokkrir. Nokkrir. Hver. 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 Ótti. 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 Virðast. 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 Saltur. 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 Inngangur. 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 Þorp. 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 Dýrmætur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Leiðilegur. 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 Undarlegt. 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 Hver. Hver. Ótti. Ótti. Byrðast. Byrðast. Saltur. Saltur. Inngangur. Inngangur. Þorp. Þorp. Dýrmætur. Dýrmætur. Fara framhjá. Fara framhjá. Leiðilegur. Leiðilegur. Undarlegt. Undarlegt. Kolkrabba. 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 Öld. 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 Andstæða. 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 Velja. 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 Dónalegur. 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 Augnablik. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Rúlla. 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 Betra. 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 Kraftaverk. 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 Kolkrabba. Kolkrabba. Öld. Öld. Andstæða. Andstæða.
Velja. Velja. Dónalegur. Dónalegur. Augnablik. Augnablik. Ámittli. Ámittli. Rúlla. Rúlla. Betra. Betra. Kraftoverk. Kraftoverk. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hugrekki. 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 Leikhús. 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 Flýja. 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 Einhver. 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 Tannpína. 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 Festa. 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 Vinsæll. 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 Latur. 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 Áttunda. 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 Annað hvort. Annað hvort. Hugrekki. Hugrekki. Leikhús. Leikhús. Flýja. Flýja. Einhver. Einhver. Tannpína. Tannpína. Festa. Festa. Vinsæll. Vinsæll. Latur. Latur. Áttunda. Áttunda. Könguló.
Könguló. Könguló. Könguló. Þörf. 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 Orsök. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Matvöruverslun. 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 Alvöru. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Aðeins. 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 Tungumál. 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 Svo. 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 Könguló. Könguló. Þörf. Þörf. Orsök. Orsök. Einu sinni. Einu sinni. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Alvöru. Alvöru. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Aðeins. Aðeins. Tungumál. Tungumál. Svo. Svo. Án. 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 Erfitt. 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 Saman. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Vinna. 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 Dagblað. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Lána. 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 Nágranni. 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 Fljótur. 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 Án. Án. Erfitt. Erfitt. Saman. Saman. Á bak við. Á bak við. Vinna. Vinna. Dagblað. Dagblað. Í gegnum. Í gegnum. Lána. Lána. Nágranni. Nágranni. Fljótur. Fljótur. Tvöfalt. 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 Skríða. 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 Skref. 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 Verða. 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 Bekknum. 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 Lif. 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 Svepla. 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 Brjóta. Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Má. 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 Áhugavert. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Skríða. Skríða. Skref. Skref. Verða. Verða. Bekknum. Bekknum. Lif. Lif. Sveifla. Sveifla. Brjóta. Brjóta. Má. Má. Áhugavert. Áhugavert. Kínverska. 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 Innihalda. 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 Oft. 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 Veit. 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 Bráð. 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 Hata. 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 Þetta. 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 Björt. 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 Einmana. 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 Venjulega. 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 Kínverska. Kínverska. Innihalda. Innihalda. Oft. Oft.
Veit. Veit. Bráð. Bráð. Hata. Hata. Þetta. Þetta. Björt. Björt. Einmana. Einmana. Venjulega. Venjulega. Mæla. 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 Sixalkalina. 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 Rífast. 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 Frumskógur. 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 Nemandi. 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 Tannkrem. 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 Myrkur. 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 Magaverkur. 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 Eitthvað. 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 Diskur. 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 Mæla. Mæla. Sixalkalína. Sixalkalína. Rífast. Rífast. Frumskógur. Frumskógur. Nemandi. Nemandi. Tannkrem. Tannkrem. Myrkur. Myrkur. Magaverkur. Magaverkur. Eitthvað. Eitthvað. Diskur. Diskur. Sjötta.
Sjötta. Sjötta. Sjötta. Bitur. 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 Tilhera. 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 Almennt. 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 Giftast. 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 Slétt. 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 Vel. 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 Hunsa. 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 Traga. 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 Kartöflu. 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 Sjötta. Sjötta. Bitur. Bitur. Tilhera. Tilhera. Almennt. Almennt. Giftast. Giftast. Slétt. Slétt. Vel. Vel. Hunsa. Hunsa. Draga. Draga. Kartöflu. Kartöflu. Slæmt. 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 Öðlast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Xylophon. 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 Xylophon.
Greiða. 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 Vatnið. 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 Bítu. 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 Kettlingur. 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 Ennþá. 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 Málmur. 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 Slæmt. Slæmt. Öðlast. Öðlast. Nú þegar. Nú þegar. Xylófón. Xylófón. Greiða. Greiða. Vatnið. Vatnið. Bítu. Bítu. Kettlingur. Kettlingur. Ennþá. Ennþá. Málmur. Málmur. Aftur. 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 Ferð. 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 Reiðufé. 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 Útskýra. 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 Meðal. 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 Klifra. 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 Pakki. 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 Undirrita. Undirrita. Undirrita.
Undirrita. Munur. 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 Skipta. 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 Aftur. Aftur. Ferð. Ferð. Reiðufé. Reiðufé. Útskýra. Útskýra. Meðal. Meðal. Klifra. Klifra. Pakki. Pakki. Undirrita. Undirrita. Munur. Munur. Skipta. Skipta. Mest. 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 Öðruvísi. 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 Kasta. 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 Meiða. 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 Sofa. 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 Virðingu. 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 Hamar. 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 Sem. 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 Gjöf. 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 Mest. Mest. Öðruvísi. Öðruvísi. Kasta. Kasta.
Meða. Meða. Sofa. Sofa. Virðingu. Virðingu. Höll. Höll. Hamar. Hamar. Sem. Sem. Gjöf. Gjöf. Fjórða. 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 Hugsa. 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 Bíómynd. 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 Útsýni. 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 Trúa. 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 Aldrei. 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 Mynd. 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 Vilt. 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 Engin. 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 Poka. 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 Fjórða. Fjórða. Hugsa. Hugsa. Bíómynd. Bíómynd. Útsýni. Útsýni. Trúa. Trúa. Aldrei. Aldrei. Mynd. Mynd. Vilt. Vilt. Engin. Engin. Poka. Poka. Sund.
Sundl. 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 Verkfall. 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 Körfubolti. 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 Rétt. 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 Sitja. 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 Rólegur. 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 Sap. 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 Skjóta. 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 Mars. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Sundl. Sundl. Verkfall. Verkfall. Körfubolti. Körfubolti. Rétt. Rétt. Sitja. Sitja. Rólegur. Rólegur. Sapp. Sapp. Skjóta. Skjóta. Mars. Mars. Búa til. Búa til. Ellefta. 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 Sprunga. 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 Bæði. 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 Taka. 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 Taka.
Lina. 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 Uppskeru. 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 Skál. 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 Hált. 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 Kjósa. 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 Löngun. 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 Ellefta. Ellefta. Sprunga. Sprunga. Bæði. Bæði. Taka. Taka. Lína. Lína. Uppskeru. Uppskeru. Skál. Skál. Hált. Hált. Kjósa. Kjósa. Löngun. Löngun. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kastala. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Framboð. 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 Feimin. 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 Jól. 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 Opinber. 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 Blokk. Blokk. Blokk.
Blokk. Ríkur. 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 Snjallt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Kastala. Kastala. Kveikja á. Kveikja á. Framboð. Framboð. Feimin. Feimin. Jól. Jól. Opinber. Opinber. Blokk. Blokk. Ríkur. Ríkur. Snjallt. Snjallt. Höfuðborg. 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 Ósk. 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 Setning. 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 Sölu. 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 Ævintýri. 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 Fylgja. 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 Rith. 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 Um. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gleyma. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Ósk. Ósk. Setning. Setning.
Sölu. Sölu. Ævintýri. Ævintýri. Fylgja. Fylgja. Við. Við. Um. Hér að framan. Hér að framan. Gleyma. Gleyma. Fullkomin. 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 Þjóta. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjófur. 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 Kæru. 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 Mikilvægt. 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 Þægilegt. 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 Ræðu. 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 Markaður. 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 Augljóslega. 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 Fullkomin. Fullkomin. Þjóta. Þjóta. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjófur. Þjófur. Kæru. Kæru. Mikilvægt. Mikilvægt. Þægilegt. Þægilegt. Ræðu. Ræðu. Markaður. Markaður. Augljóslega. Augljóslega. Bara.
Bara. Bara. Bara. Engill. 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 Lím. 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 Sjúkrahús. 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 Fella. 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 Afrita. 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 Annar. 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 Heimurinn. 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 Haf. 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 Áætlun. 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 Bara. Bara. Engill. Engill. Lím. Lím. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Fella. Fella. Afrita. Afrita. Annar. Annar. Heimurinn. Heimurinn. Haf. Haf. Áætlun. Áætlun. Kvarta. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Stykki. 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 Byggja. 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 Byggja.
par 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 Gæti Tegund Íkring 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 Hugur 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 Kynna Kvarta Allavega Stykki. Stykki. Byggja. Byggja. Par. Par. Gæti. Gæti. Tegund Tegund Íkring Íkring Hugur Hugur Kynna Dugleir. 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 Skáp. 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 Fingur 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 Gott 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 Finna Gefa Strand. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á.
Skiftast á. Erlendum. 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 Sjönda. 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 Dugleir. Dugleir. Skáp. Skáp. Fingur. Fingur. Gott. Gott. Finna. Finna. Gefa. Gefa. Strönd. Strönd. Skiftast á. Skiftast á. Erlendum. Erlendum. Sjönda. Sjönda. Stemma. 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 Daglega. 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 Sikla. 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 Úlfur. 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 Þvottahús. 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 Ljúffengur. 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 Efni. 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 Ljóð. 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 Hvar. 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 Jarðvegur. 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 Stemma. Stemma. Daglega. Daglega. Sigla. Sigla.
Úlfur. Úlfur. Þvottahús. Þvottahús. Ljúfengur. Ljúfengur. Efni. Efni. Ljóð. Ljóð. Hvar. Hvar. Jarðvegur. Jarðvegur. Gróft. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Mikill. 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 Fjársjóður. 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 Gras. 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 Borð. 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 Tölva. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Trubla. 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 Vestu. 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 Gróft. Gróft. Taka eftir. Taka eftir. Mikill. Mikill. Fjársjóður. Fjársjóður. Gras. Gras. Borð. Borð. Tölva. Tölva. Koma með. Koma með. Trubla. Trubla. Veltu. Veltu. Berg.
Afiða. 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 Hlusta. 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 Kalla. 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 Vekkur. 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 Nema. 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 Varlega. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Vondur. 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 Annað. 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 Afiða. Afiða. Hlusta. Hlusta. Kalla. Kalla. Vekkur. Vekkur. Nema. Nema. Varlega. Varlega. Ruggla saman. Ruggla saman. Vondur. Vondur. Annað. Annað. Nerra. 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 Franska. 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 Áhugamál. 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 Flugmaður. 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 Tár. Tár. Tár.
Tár. Blóð. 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 Binda. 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 Mun. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Nærra. Nærra. Franska. Franska. Áhugamál. Áhugamál. Flugmaður. Flugmaður. Tár. Tár. Blóð. Blóð. Binda. Binda. Mun. Mun. Gegg. Gegg. Enka aðila. Enka aðila. Ferðast. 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 Reglíf. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Hiti. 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 Hljóður. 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 Stöð. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Standa. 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 Vakandi. Vakandi.
Vakandi. Vakandi. Vandræðalegur. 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 Ferðast. Ferðast. Reglíf. Reglíf. Breiða út. Breiða út. Hiti. Hiti. Hljóður. Hljóður. Stöð. Stöð. Hver sem er. Hver sem er. Standa. Standa. Vakandi. Vakandi. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Sandur. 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 Viðgerð. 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 Svangur. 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 Þótt. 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 Saga. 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 Tvisvar. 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 Fyrirgefa. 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 Orðabók. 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 Dauður. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Sandur. Sandur. Viðgerð. Viðgerð. Svangur. Svangur. Þótt. Þótt. Saga.
Saga. Tvisvar. Tvisvar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Orðabók. Orðabók. Dauður. Dauður. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Úti. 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 Hrættur. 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 Sviði. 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 Bænum. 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 Rík. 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 Klæðast. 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 Ódýr. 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 Markmið. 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 Sammála. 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 Flytja. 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 Úti. Úti. Hrættur. Hrættur. Sviði. Sviði. Bænum. Bænum. Rík. Rík. Klæðast. Klæðast. Ódýr. Ódýr. Markmið. Markmið. Sammála. Sammála. Flytja. Flytja. Verð. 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 Verð.
Hávar. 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 Fylla. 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 Alltaf. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Kóróna. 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 Uppáhalds. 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 Hreyfing. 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 Skipstjóri. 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 Hvers. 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 Verð. Verð. Hávar. Hávar. Fylla. Fylla. Alltaf. Alltaf. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Kóróna. Kóróna. Uppáhalds. Uppáhalds. Hreyfing. Hreyfing. Skipstjóri. Skipstjóri. Hvers. Hvers.